Minecraft a dwi'n mynd I dangos ti tipiau a pethau cool mewn fe. So, let's mynd mewn. Yr un gyntaf yw hidden chest clear. Os ti'n boi, minecart gyda chest a ti'n boi rail dan fe. Torri, okay. Oops. Torri rail. Wedyn fwy piston. A neud en. Bydd yn fel hwnna. Wedyn ti'n gwythio fe mewn. Okay. Ti ddim bod yn sticky piston. Bydd yn cael yna nawr. Okay. Ti fod yn defnyddio piston, fydd I jyst neud yna. Okay, wedyn ti'n neud e. Wedyn, gallu... hwnna'n pam. Ti'n gwneud siŵr fod y chest ddim yn fanna. Wedyn, ti'n gwythio fe tipyn bach tan bod mae popeth yn ar y side ti eisiau fe. Na! Mae'n take amser hir yn neud hyn. Herwydd mae gallu bod yn annoying. Neu os ti gallu defnyddio hyn ys 1D a creu fe mewn I fel draw. A dwi ddim yn gallu cael yn ei gweithio, so... ond dwi'n gallu neud hyn. Cael yna fanna. A rhoi mewn fan. A nawr dyle fe bod... okay. Wel, mae'n amser hir I neud hyn. Os mynd neud yna. Os yn ddim yn gweithio, dwi ddim yn neud yna fi fe. Be bynnag ti'n... os ti'n cael e fel dro fel hyn, neu ti'n gallu neud yn gywir. Ti'n gwybod bod sut ti'n neud hyn o hyn, ond... dal. Ddim yn mynd mewn. Wel, nawr ti'n cael dro mewn Minecraft. Os ti'n neud yn... okay. Dyle fe gweithio. Ti jyst angen cael yn yr un pixel. Na. A wedyn ti'n cael dro mewn Minecraft. Os ti eisiau creu fe'n haws... hwnna'n sut dwi'n mynd I neud e. Dwi'n mynd I gweithio fe nawr. Okay. Wel, ti'n cael dro mewn Minecraft. Fydd e ddim yn bod yn just clear, fydd yn fod I gweithio, ond fydd e ddim. Gasio fydd yn patro fel lan yn quick. Yr un nesaf, ti gallu dau o horse armor gyda un leather armor horse a ti ceffyl a ti jyst yn bwy mewn yma. Os ti eisiau ti'n newid e, ti jyst gallu neud yn. Yr un nesaf, dwi'n cael I gyd mewn un. Os wyt ti ddim yn gwybod, ti gallu creu Frosty the Snowman gyda Shia a hen. Bydd e ddim yn cael lawr y mobs, ond bydd e'n nocio nhw lan. Hwna'n un Easter egg, cool. Yr un arall yn ti gallu cael NPC mewn Minecraft. Hyn ddim yn joke. I gyd ti angen neud yw /give a e neu at s neu at e. Ond at
Dwi'n mynd i wneud spawner. Oes. Okay. Fe'n un. Troi yn. Wneud hyn. A hyn. A wedyn 1, 5, 10. A hyn yn y command ti angen. Wedyn ti'n cael NPC spawn egg. Hyn ddim yn joke, ond mae ddim ond yn gweithio mewn Bedrock Edition, so paid y trio fe fan'na. A wedyn ti'n gallu edito fe, creu fe'n cool. Dwi'n mynd i creu fe i bod fel robot. Fel ti'n gallu newid y enw fi. Enw fe, dwi'n meddwl. A ti'n gallu edito thing. A fydd hi'n cael dwi'n anwr, ond does ddim mods. Wel, hynny'n beth mae'n dweud. A gyda hwnna NPCs, ti'n cael llawer o pranks ti'n gallu gwneud gyda nhw. Fel, fill o whole house ti, y ffrind ti gyda NPCs. Paid yn gwneud y pranks hyn os mae'n ffrind ti ddim yn gallu handle o joke. Ddim ond yn gwneud y thing ar pobl sy'n gallu. A hefyd, os ti'n gallu gweld, ti ddim yn gallu mynd i gwely. Ti angen cael llawer o NPCs a bydd ti beth yn gallu mynd i gwely. Bydd nhw ddim ond yn edrych at ti, ond nhw ddim yn gallu symud neu wneud unrhyw beth. Mewn survival, bydd ffrind ti probably mynd i bod ar, bydd nhw ddim yn gallu torri fe. Hefyd, mae'n llawer o pethau fel gyda commands, ti'n gallu cael invisible blociau. A hyn yn sut yn neud y slash give enw ti. Mae hyn yn ar y thing in my retro, ond ie. My video. Oh yeah. Barrier. A wedyn ti jyst gallu cael e. Fel wedyn, gyda hwnna mae'n hefyd lot o pranciau ti gallu gwneud gyda fe. Fel, defnyddio NPCs, hold on, dwi'n angen gwneud eto. I wneud hacked player. Nawr, falle ti'n wondro, sut ti'n mynd i creu hacked player fel yna? Wel, ti gallu wneud beth fel hyn. Oh, Minecraft, ti'n well na... Diolch! Diolch am dweud yna RX Gaming. Wow. Hynna ac dwi dy bos yn... Ie. Wel, mae'n gweithio a ti gallu gwneud e unrhyw bryd. Hyn yn peth dwi'n mynd i wneud i dangos ti sut i creu fel glitched person. So, slash... Ok, ti angen wneud eto. Pump 1 a bydd yn neud eto. So, hyn yn peth dwi'n meddwl pam ti'n gallu creu chwaraewr glitched. Wneud hyn. Cael blociau. Rhoi fe ar y top. Ok, dwi'n mynd i rhoi yn... Ok.
Pam ydy'n sgynio fe edge fel hwnna? Na, let's neud fel hyn. Wedyn, ti'n mwy un arall. A ti'n neud eto. A wedyn ti'n neud nhw pethau wahanol fel. Wel. Dwi jyst mynd i neud hwnna. Efallai ti eisiau neud nhw'n sgyn gwahanol i creu fe'n super glitched. Ond bydd yn cool. Just neud pob un... Cofyd hwnna, eich gyfri. Wedyn, i gyd ti angen neud. Oce, ond gyntaf dwi yn sgynio. Be sy'n digwydd? Mae'n loadio. Dim bach slow. Ond di gallu neud hyn. Creu nhw'n gwahanol mewn pob un. Wedyn, bydd e'n fel mae'n glitched. Dwi'n recommend yn neud fel un skin though, oherwydd mae'n edrych yn odd. Ond wedyn bydd yn cael enw glitched, yeah. Wedyn, ti'n surround fe mewn barriers, so mae'n edrych fel mae'n hacker. So bydd nhw ddim yn gallu torri fe unless nhw mewn creative. Ond ti ddim yn gallu neud hyn os ti mewn op mewn y world ti. Sydd yn operator, ond yeah. Un arall sydd yn cool, os ti'n cael pufferfish o dan nhw a cerdded trwy. Oce, pam yn nhw... Ydy wedi marw? Wedi gweithio trwy diwethaf. Os dwi'n gweld beth sy'n bod gyda pufferfish yn. Ydy wedi mynd? Y pufferfish wedi marw. O, mae fod, os ti'n neud hyn, bydd yn... I don't know. Neud hyn... Oce, bydd yn skipio fe. Wy'n am fel fyna. Dwi'n mynd i neud hyn. Dwi'n meddwl dod ti dynafio slabs instead o neud hyn, oherwydd mae'n creu fe'n hawsach. Wedyn ti'n neud hyn. A hefyd, os ti'n rhywbeth am y Java Edition, dwi ddim yn gallu trio mas, so dwi ddim yn cael Java Edition, sy'n probably mynd i gweithio, yn os ti'n rhoi llyfr ti wedi reitio, a wedyn ffwrdd fe mewn end portal bydd yn neud hwnna. Ond most o rhain ddim ond yn gweithio ar Java Edition, so... Yeah. Mae'n anodd i wneud hyn. Just angen wneud... Mae'n anodd i wneud hyn, ond bydd yn gweithio. Hawdd weithiau, mae gallu bod yn anodd. Ond eventually bydd e'n eisiau mynd. Wedyn, os ti'n cerdded trwy yma, dala fe, yeah. So, bydd yn neud yna. Bydd yn beauty. Os ni'n neud hyn... Oce, dwi'n cael pethau yn y pinol. So, yeah. Nawr, oce, dwi'n troi fyself. Os wyt ti ddim yn gwybod, ti gallu cael chain... A wedyn rhoi trwyddo hyn. Oce, ti angen neud o. Yeah. Wedyn bydd ti gallu gweld mynd trwyddo lava. Os ti'n torri nhw, bydd y dal
yn dyna, ond mae'n gweithio. A hefyd, dwi'n gwybod bod sut i wneud temporary quicksand. I gyd ti angen hyn yw hyn, wel ddim soul sand ond quicksand. Wedi mixo fel lan. Nid hyn. A wedyn dyle fy nid tin. Wedyn nid hyn. Oh, a hefyd ti angen cobwebs. Neu, dwi ddim yn gwybod sut i dweud fe, ond ti'n rhoi hyn lan. Dyle ti wneud hyn, so byddai'n gyntaf. Okay. Wneud yna, wneud hyn. Wneud hyn, wneud hyn, wneud hyn. Rhoi nhw i gyd o gwmpas fe. A wedyn, i gyd ti angen y place fe mewn i yna. Mewn i hwn. Ok. Pam. Nawr, fe ddim yn eisiau ydy. Come on. Yay. Dwi'n neud e. Rwy nesaf yw... Bydd i angen neud hyn am pob un a dwi. Wel, mae'n temporary quicksand, mae ddim yn gweithio. Dyle fe wedi gweithio, ond dwi'n neud rhywbeth yna yn hwyr. Dwi'n gwybod rhywbeth cool, dyle ti'n creu. O ie, dwi wedi anhofio. Mae'n draw hyn. Bydd yn completely torri ti a ffrind ti. Nawr, falle ti ddim yn gwybod ble mae hyn yn mynd, ond bydd yn cool. I gyd dwi angen nawr yw blociau. Nawr, ti'n mynd lan. Okay, dwi angen mynd far away ar hyn. Herwydd, bydd yn torri nhw os dwi yn. O, a hefyd wedi di anhofio. Os ti ddim yn gwybod, ti'n gallu creu rainbow beacon o defnyddio glas a thing. Ti probably yn, ond mae'n cool. Hefyd ti'n gallu neud hyn. Hyn yn y peth TNT wedi eisiau dangos ti. Hold on, wedi'n anhofio. Dispenser. Dyna ni. A wedyn ti'n bildio lan. Torri hyn. Hyn yn fast way i wneud. A dwi'n recommend o defnyddio slime pan ti'n wneud hyn, oherwydd mae'n creu fe'n hawsach i torri. Os ti'n mynd i wneud mewn survival. Ond ie, dwi'n mynd i wneud hyn. Hyn. O ti angen creu fel platform mewn awr. Wedyn, ti'n cael hyn. Dwi'n meddwl ti'n gwybod ble mae hyn yn mynd, ond mae'n cool. Neu hi, dwi ddim yn gwybod. Ond wedyn ti'n cael repeater. Ti'n rhoi piston. A ti'n rhoi observer. Okay, dwi'n creu yn fawrach. Ond, ti fod i wneud hyn. Ai, na. Ie, hynny'n well. A wneud e eto.
Okay, sut fydd hi'n anhofio redstone dust? Dwi ddim yn gwybod, ond ti angen. Fo hyn, fan'na. Wedyn, ti'n neud hyn. Ti angen cael repeater rhywle. A ti angen connector fe i fan'na. Gyd ti angen neud y place o rhywbeth fan'na pam ti eisiau gorffen. Ond pe dwi'n mynd i neud. Place o TNT mewn fan'na. Wedyn neud hyn. Neud hyn. A neud hyn. A dyle hyn, os dwi'n neud yn gywir. Hold on, dwi'n mynd i sefyll. Os ti'n gallu gweld hyn yn sut dwi'n neud e. Dyle ti os ti'n neud hyn. A ti'n torri hyn. Okay, pam ydw i ddim yn gweithio. Hynna pam. So, hyn yn peth mae'n neud. Heb amser hir mae jyst yn torri y whole world ti. Ond mae'n cool. Dwi'n recommend o'n neud hyn on top o house rhywun os ti eisiau. Well, mae ddim yn point o prank wedyn, ond yeah, mae'n pretty cool. So, yeah. Os ti ddim yn gwybod, even os ti'n cael full netherite armor, ti ddim ond yn gallu lastio fel 5 seconds mewn monstros o ti hyn. Dwi'n meddwl do fi wedi neud yn weithio wei o hynna hawdd bydd yn torio yn gyflym. Ond ie, let's mynd i'r un nesaf. Dwi'n meddwl fydd yn redeg mas, ond hynny'n dda. Un nesaf, ddim ond yn gallu gweithio mewn creative. Os ti'n gallu gweld, dwi wedi rhoi water mewn fan'na. I gyd ti angen yw mynd mewn y bod hyn a jump o mas ti ar the other side. Mae'n pretty cool a really useful os ti'n cael ffrind sy'n chwarae Minecraft a mae'n create impossible house. Mae'n really useful. So, neud hyn. Ti'n gallu basically teleport y mas, ond mae ddim ond yn gweithio mewn survival. Mae ddim ond yn gweithio mewn creative. Yeah. Fi'n cael hwnna nawr. Anyway, dyle ti'n neud hyn cyn mae ffrind ti'n neud e. Ond yeah. Hyn yn ffordd i cael diamonds. Mae'n pretty cool. A hefyd, un nesaf, dwi'n mynd i dangos ti yw y magma clee. Os ti'n cael lawer o magma, a ti'n cael y ti ffrind ti, ti'n cael carpet. Dwi'n meddwl ti'n gwybod ble dwi'n mynd gyda hyn, ond mewn y world hyn, mewn y ti hyn ble dwi'n cael poison. Dim just poison bydd e. Okay. Mistake made. Dwi'n cael hwnna. Mynd mewn. Please, na. Pufferfish. Okay, and dwi'n meddwl bydd y pufferfish yn probably nawr, ond fydd yn dangos i sut mae'r pufferfish yn gweithio, so just the mods. Wedyn, I gyd ti angen neud yw rhoi hynna pob man mewn y ffrind o ti. Wedyn, neud hyn. A bydd do fe os ti'n troi ti mewn I survival. Yep. Mae'n damage o ti. Unless ti'n crouchio. Ond mae pawb yn gwybod hwnna. Anyway. Mae pufferfish wedi... Okay. Roedd y pufferfish ddim di marw. Ond, yeah, dwi'n mynd I troi fi mewn creative. A dwi'n mynd I dangos ti yr un nesaf. Nawr, dyle hyn bod yn used ar ti, ond dwi ddim mynd I wneud hynna hewyd. Dwi di anofio os ti'n cael rai arach am hynna. Ond yeah. So, ti'n cael llawer o scaffolding. Okay. Dwi'n torri hynna. Ti'n buildio fe lan.
Wedyn ti jyst yn aros. Okay. Wel, mae scaffold yn mynd tricky. Ti jyst yn keep on neud yn. A wedyn I gyd ti angen neud. Roi lava mewn ti fewn fe. A gwylio y ffrind ti yn panicio pan mae'n neud yn. Yeah. So, okay, dwi actually angen fwy yna. Off. Bydd yn land am mewn. Ond dyna ddim yn y pwynt. Pwynt yw, mae'n gweithio, mae'n cool. Yeah. Ffordd nesaf, y peth nesaf ni'n mynd I wneud yw, os ti'n cael, peth ydy eto? Yeah, os ti'n cael, bydd yn anofio un arall fi. Dyle fi wedi wneud hyn sooner, ond ti'n cael Dragon Head gyda Curse of Vanishing a Curse of Finding. Os wyt ti ddim yn gwybod fydd na curses mewn enchants mewn yw updates nether. A nawr, os ti'n fwy hynna a ti'n mynd mewn survival, ti byth yn gallu tynnu fe off. Wel, byth. Ti ddim yn gallu gwneud unrhyw beth I tynnu fe off, unless ti'n marw a purpose. Beth ti probably ddim yn neud. Wel, dwi angen troi this off yn mewn cwrt. Tynnu yn off. A wedyn, y fi nesaf, mae'n pretty useless, ond mae'n cool. I gyd ti angen yw hei block, hold on. Dwi'n cael e. Ble ti? Okay, dwi'n mynd I type of mewn. Unless dwi'n gallu ffeindio fe cyn. Ond ti ddim. Wel, nawr dwi'n cael hyn. Ni'n mynd I cael test. Beth sy'n wneud yn fawrach. Nawr, mae campfire regularly yn wneud yn really small. Ond os ti'n fwy hei o dan fe, bydd yn creu fe mynd higher. So, yeah, hynna'n unig un sydd yn pointless. Wel, dwi'n meddwl dwi'n gwneud un sydd yn pointless cynna, ond yeah. Hynny'n pretty pointless un, ond mae'n gweithio. Nawr, fi nesaf, dwi'n mynd I dangos ti just nice peth ti gallu wneud gyda Annabelle a name tag. Nawr, dwi'n cael un. Yeah. I gyd ti angen wneud. Mae yna 3 rai ti gallu wneud. Un yn nhw yn Grum. Ti gallu wneud unrhyw mob called Grum. Yr un arall yw Dinnerbone, sydd ddim ond yn creu pethau fel ddim hwyadyn, peth sy'n ser o hwyadyn. Yeah, hyn, dwi'n anofio enw fe. Yeah, dwi'n mynd iar, hwnna'n peth mae fan. Wedyn, bydd yn troi unrhyw beth yn upside down, except for Ender Dragon. Ond mae'n pretty cool. Yeah. Fi'n arall yw Jeb. Mae probably pawb yn gwybod am hyn, ond dwi ddim yn include fe anyway. Now, y problem yw, mae pawb yn neud e gyda rai fawr. Ti fod yn neud e gyda lower case. Jeb. Wedyn, ti'n rhoi... Yeah. Ti'n cael e, a ti'n cael rainbow sheep. Hyn yn... I gyd o hyn yn actually gweithio, mae'n true as long as ti ddim yn neud e ar... O rai nhw yn gweithio ar fe. Ond most o nhw ddim yn gweithio ar Java Edition. Ond yeah, mae'n gweithio. Hwna'n unig peth yn bod. Anyway, rhywbeth arall sy'n really useful. Os ti'n cael ladder, mae'n llawer o pethau sy'n gallu creu ti ddim yn cwmpo a marw. Okay, hyn yn am later. Dwi'n mynd I dangos ti ar ôl hyn. Ond, yeah. So, y peth dwi'n mynd I dangos ti yw, os ti'n cael vines,
A pethau dwi'n mynd I dangos ti. Lydia. Oh yeah, un arall yw cobwebs. Hyn. A cow. Hyn yn llawer o pethau sy'n mynd I helpu ti. Nawr, pryd dwi'n mynd I wneud, yw dwi'n mynd I... ti gallu defnyddio mi beth, dwi'n jyst yn wneud hyn. Dyle ti marw o hyn. Nawr, ond... Oce. Dwi'n wneud hwnna. Wedyn ti'n wneud hyn. Toi lawr. Dyle ti marw o hyn. Nawr... Oce, dwi'n sarfo I... eto. Wedyn, gyd ti angen, hyn yn un example sydd mynd I gweithio. Un arall. Oce, dwi'n off un. Video. Oce, dwi'n mynd cael soffi. Wedyn... Oce, Lydia. Hyn. Yeah. Wedyn fwy hyn fyna. Wedyn yw un nesaf yw scaffolding. Un nesaf. O vines. A un olaf yw weeping. Oce, ti angen. Dwi'n meddwl ti angen bod mewn unedd I wneud hyn. Ond hwnna ddim. Ti angen go fel social, ddim yn gwybod. Mae ar y new update, another update, so... Mae ddim yn too new, ond mae'n newydd. Yeah, newydd. Weithiau dwi'n annog here. Oh, mae'n fod glas gwell yw siws. Wel, dwi ddim yn wneud hwnna am nawr. Ond, yeah, hwnna'n rai sy'n mynd I gweithio. Nawr, rhain yn really useful a nhw gallu helpu ti. Full damage, wow, hyn yn really high. Anyway, ti just angen cael fan goer. Which unfortunately fi ddim yn neud. Dwi'n mynd I tyn y soffi mewn I survival I dangos ti ddim yn true. Ond bydd e'n gweithio. I gyd ti angen... Oce, hyn yn mynd I bod yn anodd. Dwi ddim yn dda gyda mewn parkour. Dwi'n mynd I dechrau gyda scaffolding. Gweld, bydd yn gweithio. Ti just angen croucho pam ti'n neud e. Oce, dwi angen neud yna eto, dwi angen turn us off I mewn creative back and forth. Ond mae'n proof un o'na'n gweithio. Let's trio ladders tro hyn. Ond dwi angen cael ysgol. Ie, mae'n ysgol. Wedyn dwi'n troi self I mewn I survival. A dwi just yn... Oce, dwi actually mynd I trio. Hyn, good. Oce, fydd i'n neud yn anywhere, ond dyle fe gweithio. In fact, dwi'n mynd I neud e ddim o parkour way. Dwi'n just mynd I dropio lawr as proof. So bydd e yn gweithio. Just angen troi fy self I mewn creative. A rhedeg. Un ffordd. Go. Dwi'n mynd I mynd reit ar bwys fe. Mynd lan. O rhaid bydd ti'n probably marw e. Wedyn ti'n trwy survival. Oce, fydd i'n neud e hwyr dwi'n dal neud. Y pwynt yw mae'n gweithio, iawn. Wel, dwi ddim mynd I dangos ti hwyr mae'n anodd, ond... A hefyd, dwi eisiau cael hol gyda hyn hefyd. Mae just yn so fascinating yn neud hyn. Anyway, dwi wedi neud pob un. So, hyn yn gyd o'r pethau cool a pethau ti gallu neud. Diolch am gwylio.